Lelah serut kayu manual. Ini dia 5 mesin serut listrik yang bikin kerjaan jadi lebih cepat dan rapi. Miltank SH194 dengan tenaga besar dan desain ringkas, cocok banget nih buat kamu yang sering nyerutin kayu. Magtek MT192 by Makita dengan build quality standar Jepang membuatnya auto kuat dan tahan lama. Orion WP1900B. Hasil serutnya tuh halus, harganya terjangkau, dan jadi pilihan ekonomis tanpa ngorbanin hasil. Modern M2900, mesin lokal favorit, ringan, dan pas banget buat pemula atau kerjaan DIY ringan. Rio RPL823A, daya serut mantep, cocok buat kamu yang cari performa tinggi tapi tetap hemat.